Үтүө күнүнэн бар дьоммут! Бүгүн атырдьах айын төрдүс күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр ураты тэрээһин буолла. Кийииттэр арчыланар сквердарын аанын арыйда. Сайаҕас саҥастарбыт, килбик кийииттэрбит. Бүгүн биһи нэһилиэккэ эмиэ биир үөрүүлээх күн тосхойдо. Ол курдук, Нам нэһилиэгин кийииттэрин скверин арыйыытыгар бары үөрэн-көтөн, долгуйан мустан турабыт. Бу сквербыт бүгүн арыллыытыгар сүрдээҕин дээн үлэ боҕону ыыттылар. Биһиги мааны саҥастарбыт, кийииттэрбит Бары билэрбит курдук Татьяна Ивановна Игнатьева идеятын бүгүн бу маныаха бырааһынньык буолуор дылы Капиталина Матвеевна уонна бу Нам нэһилиэгин бары кийииттэрэ көччөх көтөн аналлааҕым бу диэн сэгэрин кытта сиэтиһэн хотуттан соҕурууттан ыраахтан чугастан бу иккис дойду оҥостон биһиги Наммытыгар кэлэн олороллор мааны кийииттэр. Билигин бу скверга киириэхпит иннинэ бэйэтин ырыатынан тойугунан эҕэрдэлиэҕэ уруйдуоҕа биһиги кийииппит Александра Васильева. Бүгүн өлөр күн. Үөһэ үрдүк халлааҥҥа олорор Үрүҥ Айыы Таҥара. Ийэ сирбит иччитэ Аан Алахчын Хотун, ахтар айыыһыттарбыт, Аар тайҕам иччитэ Баай Байанай, Отум маһым иччилэрэ Эрики-дьирики оҕолоор, алаас сирим иччилэрэ, олохсуйан олорор улуу эбэбит иччитэ, уутун иһэн, аһын аһаан олорор Бүлүү эбэбит иччитэ, улуу кырдьаҕастар сир түннүктэрэ бүгүн манна соҕурууттан-хотуттан киниит буолан кэлэн иккис дойду оҥостон олорбут кинииттэр мустаммыт өйдөбүнньүк бэлиэ сквер диэн аныгылыы ааттаах сквер диэни аһаарыбыт бу ахтар ыйыыһыттарбытыттан аал уоппутуттан ааттаһыаҕыҥ, көрдөһүөҕүҥ. Аал уотум иччитэ бырдьа бытык хатан тэмиэрийэ. Бу үрдүҥ айыылартан көрдөһөн Эйигиннэн чиэрэстээн, арыылаах алаадьыннан айах тутан Уохтаах кымыһынан күндүлээн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан туран ааттаһабын, көрдөһөбүн. Бу арыйар искибиэрбитигэр бу урут кэлэн олохсуйан олорбут кинииттэр ааттарыттан эйиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллээх буоллуннар диэн маҥан дьөһөгөй сиэлинэн кэҥсик муҥсут сыт таһааран кэйээрдэҕим буоллун. Кэнчээри ыччаттарбыт бука бары үөрэхтээх, дьоһун дьон буолан улаатан бар дьонноругар биһиги холобура оҕолорбут көмөлөһө хайыы көмөлөһө сылдьаллар. Оттон инникитин кэлэр кинииттэр оҕолоро саханы саха дэтэн олороллоругар ааттаһабын, көрдөһөбүн. Бу кэлэр кинииттэр баай талым олохтоох буоллуннар диэн, хороҕор муостааҕы хойуннардыннар диэн, сыспай сиэллээҕи сыһыы устун сырыстыннар диэн алҕаатаҕым буолуохтун. Баай талым олохтоох буолун, элбэх ыччаттарданыҥ, кинилэр сахалыы тыыннарын умнубакка үчүгэйдик саханы саха дэтэ турдуннар диэммин ааттаһабын, көрдөһөбүн. Аар айыыһыттарым бэттэх көрөн күлүм аллайыҥ, ынтах көрөн мичик гыныҥ. Урааҥхай сахалар ааттара куруутун ааттана турдун. Сахаларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Манна көрдөххө кинииттэрбит чахчы талба мааны хотуттар эбит. Бары наһаа үчүгэй киһи хараҕар быраҕаллар, кыраһыабай, үчүгэй өйдөөх санаалаах. Киниттэр бу биһи наммытыгар кэлэн олохсуйан, биһи уолаттарбытыгар кэргэн тахсан, ыал күүс буолан, оҕо бөҕөнү төрөтөн, наммытын наммыт аатын үрдүктүк ааттатан бу тапталлаах намҥытыгар олороҕут. Онон биһиги киэн туттабыт. Ханнык баҕар үлэҕэ-хамнаска, үөрүүгэ-көтүүгэ, хомолтоҕо даҕаны биһиги кинииттэр суох хатаммаппыт эбит. Онно ити Марианна Валерьевна эппитин курдук кинииттэрбит олох наммытын тутан олороллор диye. Мындыр ханаалаах эбиттэр, ол олох ирдэбилэ буолуо. Ол курдук билигин даҕаны былыр даҕаны туора алаастан атын нэһилиэктэн, атын улуустан холобура эдэр кыыс турбут кэргэн ылаллар эбит. Ол традиция билигин даҕаны халҕанан бара турар. Онон холобура этэллэр да хахалар. Уу чугаһа, уруу ырааҕа ордук диэн эттэ. Онтон бары оттон биир алаас оҕолоро бэйэбитин кытта холбоһон хаалбыт буоллар, оттон уруурҕаһа игин тахсар буоллаа диэн. Онон дьэ бу дьэ биһиэхэ дьэкиньик буолаҥҥыт бу биһигини өрө тардаһыйдахтык диэн. Холобура, киньик диэн тылы сахалар былыр-былыргаттан олох өрө туталлар. Киньик курдук кэрэ, киньик курдук мааны диэн. Онон холобура туора иһиттэн холобура бэйэҥ дойдугар уоккар киньик кэллэҕинэ то бу продолжение рода буоллаҕа дии. Элбиибит ахсаан өттүнэн, күүс-уох өттүнэн, өй-санаа өттүнэн. Онон дьэ бу биһиги маннык кинииттэрдээхпититтэн биһиги үрдээҕин махтанабыт. Уонна оттон аҕыйах сыллаахха диэри иһин ааҕар курдук этибит. Билигин ахсааммыты сүтэрэн да бардыбыт, эбиллэ тураллар күн-түүн. Дьэ сүүстэн лаппа таҕыстыбыт быһыылааҕа. Чуоккай статистика уоххана манахааһынар сүүс буолбута дииллэр эбит. Онон дьэ маннык элбээн иһэргит, наммыт кэҥээн иһэр, кинииттэр элбээн иһэллэр. Бу олох үчүгэй эбит. Инникитин даҕаны оттоһун биир киниитэ суох холобура нэһилиэк, улуус даҕаны буолбаттар. Онон өссө даҕаны үтүө мааны кинииттэр кэлэ, кэлэ турдуннар. Биһиги оттон кинииттэр кэллэхтэринэ оттон илиибитин өрө ууммутунан үөрэ-көтө көрсөр дьоммут эбит. Онон дьэ маннык холобура бу нэһилиэк сайдыытыгар эмиэ бу семейка лаакытын киллэрдигит. Оттон маны бу кинииттэр сквердэрин оҥорор туһунан миэхэ саас Игнатьева Татьяна Ивановна эппитэ. Онтон элбэхтэ кэпсэттибит. Онтон дьэ бу ааскытта хаҕалаан Капиталина Матвеевна элбэхтэ миэхэ сырытта, сүүрдэ-көттө. Бу сүрдээх ханнык баар тэрээһин үлэттэн үлэттэн тахсар эбит. Мунна бэйэҕит бу кинииттэр түмсүүлээх буолаҥҥыт хаччыннан кыттыһан игин дьэ үчүгэй баҕайы искибиэри бу биһиги нэһилиэкпитигэр бэлэхтээтигит. Оттон искибиэр манан тохтоон хаалбата буолуо дии саныыбын. Биһиги оттон эһиил бюджеппитигэр харчы көрдөммүт эмиэ маны тротуарнай плиткэҕин ууран биэриэхпит кумах кутан баран тротуарнай плитканы игин хайдах уурары игин уже хатаан эрэбит ити аҕыйах хонугунан центральный киин болуоссат үлэҕэ киириэҕэ ону быйыл уурдардыбыт онон дьэ бу бу үйэлээх искибиэр буолуоҕа уонна оттон кини кыыс кэллэ даҕаны уонна атын ыалдьыттар бастатан туран бу киниттэр искибиэрдэригэр кэлэн сибэкки дьорбото ууран дуу аһатан олоҕу кэлбитин арааһа биллэрэр быһыыра уоту буолара буолуо. Онон барыгытыгар барҕа махтал бу олохтоох дьаһалтаатыттан өссө даҕаны маннык түмсүүлээх буолуҥ, өссө да атын проектар олоххо киллэрэн иһиҥ. Уонна өссө төгүл эһиэхэ махтанабын. Бу үчүгэй баҕас кибиэри биһиэхэ бу Нам олохтоохторо үллэхтээбиккитигэр. Бары доруобай буолуҥ, түмсүүлээх буолуоххайыҥ. Чэ, сорохтор билбэттэрэ буолуо, сорохтор билэллэр, чэ, үгүскүт да билэллэр. Хайа мин манна олорбутум алтыонтан тахха сыл буолла. Бу өҥ буордаах Нам сиригэр кэлэммин дьолбун булан, элбэх оҕолонон, бу олоҥхо дойдута Һунтаартан кэлэммин. Элбэх оҕону төрөтөн, элбэх ыччаты иитиһэн, элбэх оҕону көрсөн, бу баччааҥҥа дылы тиийэн кэллим диэххэ. Уонна оттон дьэ аныгы эдэр кинииттэр кэлэллэрин уонна биһиги сүрдээҕин эдэркээн Кырасыабай, наһаа үчүгэй майгылаах, үчүгэйкээн баҕайы кыргыттар кэлбиппитэ. Бу биһиги Наммыт сиригэр. Онон оттон ол да буоллар дьэ дьол дойдута дииллэрэ кирдиктээх бу Үөһээ Бүлүү. Уонна бу биһиги Наммыт үрдээх үрдээҕин сайдан эрэр. Биһиги бу хамсык ыарыы туруоҕуттан мээнэ онно-манна сылдьыбат буоллубут. Даже бу уулуссаларбытыгар даҕаны сылдьарбыт отой кып-кырачаан быһыы буолла. Онон ыаллаатахпына мин ааспыкка Бу Ленин уулуссанан баран иһэммин, хайа оҕолор, биһиги Наммыт наһаа сайдар, наһаа тупсар, киэркэйэр ахан эбит дии, инньэ диэн үөрэн хаҥаллайа түспүттээхпит. Онон дьэ аныгыскы кэлэр эдэр кинииттэр биһиги курдук эмиэ эдэркээн баҕайы кыргыттар Эмдэй-эмдэй кыргыттар, кырасыабай баҕайы кыргыттар кэлэн биһиги курдук эмиэ сааһырыаххытыгар дылы уһуннук уонна дьоллоохтук олоруҥ. Һунтаарытта сылдьабыт кийииппин. Миэхэ сыл буолла манна ити христардынан эмиэ дьолбун булан оҕо-уруу төрөтөн олоробун иккис дойдуга оҥостон. Кыдьыынаттан дойдубар бардахпына билигин онно тэһийбэппин манна Намма тардыһан ахан кэлэбин олох. Онно киһи олох дойду оҥостор эбит. Оттон мин этиэхтээхпин бартан Агапия Ильинична эттэ, кини этэригэр бартыгар сөбүлэһэбин. Уонна бу сквер инникитин үлэлии турар сквер буолуоҕа. Манна кинииттэр кэлэннэр регистрацияланыахтарын сөп администрацияттан уонна баҕа санаабыт диэн ыал буолбуттар регистрацияламматахтарын да иһин манна кэлэн бу арчыламмыт, алгыстаммыт Бу кинииттэ эргэлэр кэлэн хаатыскаҕа эҥин түһэн барыахтара диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна бу Александр Иннокентьевич эппитин курдук өссө кыргыттар эһиир, өссө тупсан, өссө үчүгэй буолан иһиэхпит, искибиэрбит. Онон бу биһиги бары үлэлээбит үлэбит хаалбат, оннук чэ үйэттэн үйэ хаалар. Бу билигин бу бэскэ айаныахтаах, бу маннык күҥҥэ бу сэргэ турда диэн. Уонна били от-мас олордуохтаахпыт салгыы. Кэрэлэрин кииттэрин килбигийэр кыргыттарым, кэскил күүтэр аналларым, о кэрэ сэмэй кийииттэрин, мичилиһэр биэбэйдэрин, мичэрдэһэр Кыргыттарым, дьолу түстүүр дьүөгэлэрим, ол кэрэ сэмэй кийииттэрим, ол кэрэ сэмэй кийииттэрим, саҥастарым, дьүөгэлэрим, саргы саҕар кийииттэрим, Дьолу түстүүр дьүөгэлэрим, ол кэрэ сэмэй кийииттэрим, ол кэрэ сэмэй кийииттэрим, ол кэрэ сэмэй кийииттэрим. Иитэрбит, саҥастарбыт, олохтоохтор. Бүгүн наһаа үчүгэй күн буолла. Кэтэһэн-кэтэһэн. Наһаа онно кэтэстибит, манна көрөн бу тугуй, бу туох эбитэ буолла диэммит оттон мунаарыы бөҕө этибит. Онтон наһаа үчүгэй туохтаах, миссиялаах бу сквер буолбутун наһаа үчүгдүк ото кулгаахпытыгар иһиллээн, харахпытынан көрөн, сүрдээҕин үөрдүбүт. Оттон бу 357, 358 саастаах нэһилиэкпит диэн бытты. Аха, 350 сылын бэлиэтээбиппит дии. Ол тухары төһөлөөх кэнники кэлэн ааспыта буолуой? Онтон мин холобура бу сааһырбыт киһи өйдүүрбүнэн бу сэрии саҕаттан дьоттон соҕотоон кэлбит кыргыттар холобур Мария Иннитова, Анна Егорова, Парасковья Шестакова курдук кэлэннэр уонну 12-лии оҕону төрөтөн дьоллоох баайтык олорон Нам нэһилиэгин отой отуттан тахха киһинэн элбэтэн, онтон сиэннэнэн, хос сиэннэнэн Наһаа үчүгэйдик общественнай олоххо кыттан ааспыт кинииттэрдээхпит, киһи олоххо олобор ылар дьонноро. Маны таһынан оттон Шишигина Елена Матвеевна диэн баар этэ фельдшер, бэйэтэ быраас саҕа үөрэх опыттаах, нам төһөлөөх элбэх оҕотун төрөппүтэ буолуой. Киниэхэ наһаа улахан махталлаахпыт, биһи көлүөнэ холобур. Ону таһынан оттон бары билэҕит Мария Егоровна Амматтан, Екатерина Ивановна туохтан эмиэ Амматтан, ити Елена Матвеевна Мэҥэ Хаҥаластан, Өлүөхүмэттэн Полина Петровна, Орто Халыматтан Альбина Алексеевна, айан курдук ити биһиги оттон уһуннук оҕолорбут, нэһилиэкпит туһугар үлэлээбит кинииттэрбит сүрдээх элбэхтэр. Оннуттан билигин даҕаны эдэр, эдэр кинииттэр оттон кэлэн иһэллэр. Хаамай үчүгэй диэн биһиги улахан махталбыт кинииттэрбитигэр, бу биһиги нэһилиэкпит уолаттарын ханна да илдьэ барбакка олохсуйан, бу уолаттарбытыгар алаһа дьиэ тэрийэн, аал уоту оттон, кинилэри киһи гынан, өйөөн, убаан олороргутуттан биһиги сүрдээҕин үөрэбит уонна онтон махтанабыт. Нэһилиэк кырдьык кинииттэринэн олорор. Ол хомуйа буолбатах. Онон биһи кинииттэрбит хаһан да ханнык баҕарар ыалгыттан киниит баар буолар. Мин бэйэм дьиэһигэр оттон Чурапчыттан кинииттээхпин, онтукпунан киэн туттабын. Кэлбит уже уоһал буолла. Ырааппыт эбит. Эдэр, эдэр киниит диэбэккит. Вот. Уонна оттон дьэ орто дойдуга төрөөн собус соҕотох хаҥастаахпын. Бу Нам нэһилиэгин Нам нэһилиэгин общественнай олоҕор эрэ буолбакка да бэйэтин киһи быһыытынан общественник үлэһит быһыытынан оттон элбэхтик үлэлээбит хамсаабыт Галина Павловна киниэхэ махталбыт наһаа улахан хобуччоҕо убайым биэс оҕону төрөтөн элбэх паай сиэннэрдээх, хаҥа дьиэлээх, уоттаах биир нэһилиэк улахан хаһаайына буолан олорортон үрдээҕин үөрэбит. Уонна оттон Галина Павловна төлөтөн Уруйдаана Юрьевна быйыл Нам туһунан кинигэ таһаарда дии. Онон олох наһаа улахан заслугалаах кинииттэн ханалыыбын, онно да бэйэм баар суох саҥаспар көмүһүнэн дуйдаан Баар суох саҥаһым Сунтаар, Олоҥхо дойдута Сунтаар сиртэн кэлбит хайдах да таптыахпын булбаппын отой. Хайдах да таптыахпын булбаппын. Ити курдук онон да биһиги ньиптэрбитин бары таптыаҕыҥ, убаастыаҕыҥ, бары манна кэлэн олороллоруттан биһи бары наһаа үөрэбит. Кинилэр бар буолан да биһи барбыт диэх курдук буолабыт да. Аха, онон чэ барытыгар махтал. Бу сквер куруук үлэлии турдун, үчүгэйдик кэрэҕэ тартын. Хаһан даҕаны оттон кэлбит кинииттэри кырдьык манна аҕалан көрдөрөн, сиэри-туому толорон, наһаа үчүгэй олох функциялаах сквер буолуоҕа диэммин эрэнэбит. Харыстыаҕыҥ, оҕолорбутугар өйдөтүөҕүҥ. Уонна оттон бу кырдьаҕас саҥастарбытыгар Агафья Ильиничнаҕа, Марина Спирдоновнаҕа хаамай улахан отой бу маннык бу движениены уонна кинииттэри иилээн аҕалаан сылдьалларын иһин улахан махталбын тиэрдэр. Барыбытыгар дьолу-соргуну. Ото бастаакыларбар ол сыллааҕы курдук барыта ханна эрэ туох этэ аҕыйах ыала аҕыйах соҕус этэ уонна ханна эрэ сиэри курдук этэ. Олох билиҥҥин олох дэлби олох үчүгэй баҕайы тупсан киһи үргэтэ көтөҕүллэр дэриэбинэтэ буолла олох наһаа үчүгэй. Киһи настырыанньалаах сылдьар. Оттон бу искибиэр буоллаҕынан проегын Татьяна Ивановна диэн манна детсадка үйэтин тухары детсадка үлэлээбит Уус-Алдантан кэлбит киниит балыыһаҕа ыалдьыһытар. Куоракка ол биир үтүө күн миэхэ телефоннаабыта. Кийииттэр искибиэрдэрэ диэни оҥоруохпутун баарабыт. Ону проектын курдук сылдьабын, поддержкаларым дуо хайдах эйигин диэн. Ону ол бэйэм кини буоларым быһыытынан сөбүлүү истибитим эрээри хайда эрэ мин санаабар наһаа грандиознай курдук этэ. Аһааллаһан аабытым, онтон аан бастаан бэйэбит кыайар үлэбититтэн ол куруһуом кыргыттарына уонна кинииттэри туохтаа ити туох салама тикпиппит туохтарын туохтарын атрибуттарын ыаҕайаларын, томторуктарын, һылгын, акырыйыта ол туоһунан тиийигэ иһин ыарахаттардаата онтон хаҕалаабыппыт онтон Татьяна Ивановна уола төрөппүт улахан уола Игнатьев Алексей диэн ол эмиэ туох да наһаа мааматын идеятын өйөөн ол сэргэ оҥорор киһини бу Үөһээ Бүлүүгэ көрдө көрдүү сатаабыппыт көстүбэтэҕэ. Оттон Инстаграмтан киирэн ол Алексей Уус Алдантан булан ылбыт этэ. Аны ол үчүгэйэ диэн ол Уус Алдан ровно Татьяна Ивановна ол проект оҥорбут чүчэ төрөөбүт дойдута. Ол ровно онтон ити эргэ кэлэн ити турда. Ол онно маннык Нам кинииттэрэ диэн группа тэрийбиппит. Онно ровно 60 киниит баар. Ол олор били сүбэлэһэн түөртэн түөрт киниит хаччы биэрэн ити эргэбитин ол төлөөммүт маныаха дылы куораттан аҕалар аҕалларын иһин барытын төлөөммүт эргэбитин аҕалан туруордубут. А так ити оградатын администрация биэрбитэ. Онно бу арката наһаа киэргэттэ ол аркатын мин бэйэм төрөппүт уолум Бүлүүгэ олорор уол итиннигинэн дьарыгырар эрэр. Ону көрдөһөммүн ити үчүгэй баайы арка тутан биэрэн астыы көтөҕөн ыла-була үчүгэй баайы оттон кыргыттары ыҥыран ити ограданы кырааскалаан иһин үлэбэҕэ ыыттыбыт бэйэбит холбутугар. Уонна өссө ити салгыы ыйынан тохтообот өссө эһиил администрация вот баһылыга Александр Иннокентьевич ола эһиил бүтэрэбит диэтэ. Ити туохтаан плиталаан иҥнээн ол туохтан аһа үөрэ сылдьабыт. Биир ити искибиэр хаамый ис хоһооно диэн били эдэр. кинииттэр кэлэннэр итиннэ регистрацияланан, эбэтэр хааска түһэн, игин иннэ арчыланан, ити сэргэ туруутар эмиэ арчыламмыт эһэргэ бээтэ. Уонна ити искибэрбит эмиэ арчыланна, онон боруоста арчыламмыт, алгыстаммыт сир. Онон ол эдэр кинииттэр кэлэннэр эмиэ биһи курдук дьоллонон, иккис дойду оҥостон олоруохтара диэн эрэнэбит. Сэргэбитин билэмэтин кинигэттэн ылбыппыт, мээнэ оҥорботохпут. Кинигэҕэ кини сэргэтиллэн баар этэ, интернеттэн ылбыппыт. Онтон бу буруос тиктииппит. Эмиэ дьабака киниттэр. Итинник. Новосибирскайга үөрэнэ сылдьыбытым аан бастаан. Онтон каникулга сылдьан Красноярскайга саха уолун билсэн бу Намҥа кэлбиппит апрель 18-ка. Вот перестройка кэмигэр рынок манна хаҥа кэлбитигэр оннук олордохпут дии. Билигин буолла түөрт оҕолоохпун, кыргыттарым бары ыал буолбуттар, туһунан ыаллар, аҕыс сиэннээхпин, уолум саҥа бүтэрдэ оскуолатын, үөрэххэ аны уолбун үөрэттэриэхпин наада. Бэйэм Красноярскай кыраайтан сылдьабын. Хаатанга река өрүһүм аата Хита диэн, бөһүөлэгим Хита диэн, Долганкабын. Туох диэхпин, саха тыла уонна долганнар тыллара майгынныыр, но үксү били былыргы тылынан саҥарабыт дии почти. Мин аан бастаан кэлэрбэр манна эмээххиттэр миигин өйдүүллэр этэ. Онтон били эдэр оҕолор өйдөөбөт этилэр. Сахалыы саҥараҕын, но өйдөөбөппүт диэччилэр. То бэйэм омук быһыытынан тундра тундра улааттаҕым дии. Иннэнэн манна кэлэммин аан бастаан Соһуйдаҕым диэн якуттар диэн ынахтаахтар эбит, сибиинньэ иитэллэр эбит, сылгылаахтар, куурусалаахтар. Биһиги хоту хоту олороммун мин маны туох диэн нууччалар нууччалар эрэ иитэллэр диэн өйдүүбүт. Понятие оннук этэ. Вот. Онтон билигин буолла бэйэм ынахтаахпын, сылгылаахпын. Вот, хаһаайыстыбалаахпыт. Намҥа кэлбитим, конечно, бу атын дойду туох барыта үүнэр эбит, аҥардас картошка үүнэриттэн мин соһуйар этим. Хаһаайыстыба картошка үүнэр картошка. Мин дойдубар картошка үүммэт, туох да үүммэт диэбит курдук. Вот. Бэйэм билигин теплицалаахпын. Сир аһа буолла малина да баар, хаптаҕас моонньоҕон диэн баар, отон Хойукка диэри үүнэр эбит. Мин дойдубар буолла сайын олох кылгас. Один месяц диэн это только название. Манна буолла и пяти, с какого месяца итийэрий да? Апрель, май. Мин дойдубар буолла бу баччаларга даже были халыҥ хонно сылдьаллар. Ну, климат совсем разный, разный, олох другой климат. Нам буолла өҥ буора диэн өҥ буордаах бурдук үүнэр үһү. Успейдаан көрбүтүм бурдук үүнэрин. Ыскылаакка бурдук баарын өйдөөн көрбүтүм успейдаан. Хаманныы били туох курдук хааман иһэрбин эмиэ өйдүүбүн. Вот. Кийиит аата кийиит буолла дии. Основа кийиит баар буоллаҕына ол аата семья баар, ол аата оҕолор бааллар, ол аата муж при, при доме диэбит курдук. Инньэнэн основа общества диэн государствоны тутан олоробут диэн. Мин онно принциптаахпын. Үчүгэй кийиит, үчүгэй государствоны тутар. Манныкка турар сиргэ хамнаабат буолла этэ билигин туйга. Ошол мертвый үйэ тухары турар улуу. Бүлүү эбэ биэрэгэр кэлэн турабыт. Бу Даркылаах диэн ааттаах сир буолар. Саха норуотун тапталлаах поэта Петя Николаевич Тобуроков таптаан бултуур-алтыыр айар сирэ буолар. Кини бу Даркылаахтан олоро дьиэтэ наһаа ырааҕа суох. Ийэтиттэн бу Даркылаахха өрүс биэрэгэр диэри быһыттыы кэлэр ыллыктаах. Ол ыллыгын үйэтитэр сыалтан биһиги быйыл куонкуруска кыттан турабыт, программаҕа. ППМИ диэн проект поддержки местных инициатив диэн онно кыттаммыт кыайбыппыт. Онон бу Петр Николаевич бултаабыт, алтаабыт, кини сылдьыбыт ыллыгын тон оҥоруохтаахпыт. Уонна барыта кини айымньыларынан буолуохтаах. Уонна бу Даркылаахха урут сыл аайы ыытыллар этэ. Онтон кэнники икки сылга биирдэ Тобуруокапка анаммыт Тобуруокап көмүс күһүнэ диэн айар куттаах дьон тэрээһиннэрэ манна ыытыллааччы. Онно анаан бу сыана, ураһалар уонна элбэх сэргэлэр туруохтара. Онон то быйылгы ол проекпыт сууммата 2 мөлүйүөннээх, быйыл бүтэриэхтээхпит. Бастакы этабы буолар. Оттон табылыннаҕына эһиил эмиэ эһиил кыттаммыт эмиэ үп эмиэ куонкуруһу кыайдахпытына ол дьэ итэриэхтээхпит. Үксэ мас тутуулар. Холобура урут ол Тобороков тэрээһинин ыытар буоллахпына аһаҕас сиргэ ыытааччыбыт. Билигин дьэ бу анаан ол тэрээһини ыытарбытыгар бу ураһалаах, бу сыаналаах, олоро иһирдээх, остуоллаах элбэх үлэлэр ыытыллан эрэллэр. Быйыл оттон биһиги үрдээх элбэх программаларга кытынныбыт. Уонна кыттыбыт ол куонкурустарбытын барытын кыайдыбыт. Ол курдук биир эмиэ пупимия кыттаммыт, ол бэйэбит проекпытынан кыттаммыт суолларбытын оҥотторо сылдьабыт. Ону таһынан Минсельхозка эмиэ Кырыысты диэн программа баар, онно кыттан эмиэ кыайбыппыт. Икки аҥаар мөлүйүөннээх үлэни билигин ити центральнай киин болуоссаппытын оҥоро сылдьабыт. Оҥорбуппут үһүс сыла буолла. Аммастан фонтан, онтон былырыын детскай площадка туруорбуппут. Быйыл буоллаҕына хитэриэхтээхпит уонна түмүктүүр үлэлэр ыытылла сылдьаллар. Так, маны таһынан былырыын Эмиэ федеральнай программаҕа кыттыбыппыт КРСТ диэн комплекс на развитие сельских территорий диэн. Онно 16 миллионнаах тутууну кыайаммыт билигин ыспардаалбыт капитальный ремонт ыыта сылдьабыт. Маны таһынан эмиэ федеральнай программаҕа кыттаммыт икки квартиралаах специалистар олоро дьиэтин тута сылдьабыт. Уонна үтүө дьыаланнан кулууппутун туппуппут хаһыс да сыла буолла. Быйыл 13 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Онон үлэ баран эрэр. Уонна эһиил этэҥҥэ буоллаҕына үлэҕэ киириэхтээх. Чэ оннуттан кыра үлэлэр элбэхтэр. Уонна тэнникитин даҕаны элбэх үлэлэр ыытыллыахтара. Онон то быйыл ити торгиларбыт иин кэмигэр буоланнар бу ыытар үлэлэрбит, тутууларбыт кэмигэр улахан тымныыны күүппэккэ бүтүөхтэрэ дии саныыбын. Нам улууһугар олоробут, олоробут, онно Тааттаттан төрүттээхпит бэйэбит онно. Бу ааскыттан эрдэттэн уже хаалаабыппыт, эһэргэбит маһын уже хаардаахтан ыла уже сыымайдаан талан кэҥкэмэ кэҥкэмэ дүөл үүнэр мастартан ылбыппыт суон мастары талан специально таламмыт уураммыт дьонтон хатырыктааммыт оҥороммут Куоракка оҥорбуппут барытын бэлэмнээбиппит онно. Марха олороммут, бааза оҥостоммут онно олорон эрэммит. Туох баар маһым баҕанатыгар тиийэ барытын аттаһынан батыс туруустаан эргэлэрин барытын оҥорон уонна КАМАЗка тиийэммит манна манна аҕалбыппыт. Ити хас хоннубутун манна кэлэммит нэдиэлэттэн нэдиэлэ курдук буоллубут Баатык манна Тобуруко музейга түһэтилэр, онно музейга олорон эрэммит. Онно утуйар хостоохпут, аһыыр хостоохпут, условия үчүгэй баай. Дьоно да ыалдьытымсахтара алаадьы бэссэллэр, сүөгэй бэссэллэр, үчүгэй баай. Оҕурсу киирэ турар, ол иһин үлэлииргэ үчүгэй. Условия барыта баар. Онтон бу Бүлүү эбэҕэ бастакыбын бастакыбытын сылдьабыт, үһүөн даҕаны бастакыбытын сылдьабыт онно. Ону Бүлүүнү да көрөөрүбүт оттон бу үлэҕэ уже эрдэттэн оннук ылсыбыппыт, ылсаммыт онно баран онно үлэлээн көрбүт киһи дьэммит. Уонна оттон уопсайынан бэйэбит маннык ыһыахтарынан ыһыах пааркаларын тутуунан дьарыктанабыт. Ону дьарыктаммыппыт ыраатта, бэччэ буолла буола. Араас сирдэринэн кэлиэх дьоммут маннык ыһыахтыы сирдэри оҥоробут, тэһэргэлэри, оннук. Оннуттан бу баһаардаах баай дьыл буолан ыраах туох да сүрдүк көстүбэт. А так оттон айылҕата үчүгэй баай. Бу өрүскэ өтүлүөхпүтүн баҕарабыт даҕаны билбэт буоламмыт куттанаммыт киирбэппит. Аны ханан эрэ специально киирэ сиринэн өтүлэтэллэр үһү ол иһин анныбытынан киирбэппит. Үчүгэй Этэҥҥэттэн баран иһэр үлэ барыта баран иһэр. Бу эргэлэри турараары гым-гыммыппыт. Обычно өрүс өрүс аттыгар үлэлээтэхпитинэ кумах буолааччы иһирэ. Манна буолла олох биир да кумах буолбут бүтүннүү туойбут кыбыс-кытаанах. Ону соһуйдубут, онно били дьиктиргээтэхпит дии бастакыбыты түөстүбүт манна. Ынырык кытаанах эбит. Барыта 80 миэтэрэ ааллык хаһабыт, онно иһин биир барыта туой. Ону уратыта ол баар эбит. Оннуттан уоннааҕытыттан син биир курдук хаха эрэ хаха эрэ биир курдук эбит. Өрүскэ ол өрүс өрүскэ өссө ол киирэрдибит диэн баҕалаахпыт а то моторун астан дуу, балыктаан дуу, хайаан дуу быыс буллаҕына оннук эмиэ. Иллэрээ күн Кэнтиккэ илдьэ барааччыбыттара музейга. Баһылык уонна музей директора илдьибиттэрэ ону сөп бай музей баар эбит онно. Онно сылдьаммыт олох көрөн астынан чап уустарын оҥоһуктарын көрөн уус дьоннорго биһиэхэ олох эптээх баай музей эбит онно көрбөтөхпүтүн көрөн билбэтэхпитин билэн элбэҕи элбэҕи сөбөөбүтүгэр илдьэ хааллахпыт. Август 15 билиэхтээхпит онтон биһи онно хайыыбыт успейдыыбыт онно. Өссө билигин нэдиэлэ курдугунан уже түмүктүүбүт уже. Бүтүрүөхтээхпит, ону туохпут баар оннук эскиһинэн оҥоробут буоллаҕа дии. Проект баар, ону проекка сөп түбэһиннэрэн барытын оннук оҥорон иһиэхтээхпит. Онно нэдиэлэнэн түмүктүүбүт. Манна буолла бу проект инньэ диэн туох эбит улуу поэт оттон Бүөтүр Тобуруокап ыллыга баар эбит. Ол онон киирэ дьиэтиттэн бу турар сирбит дакылаах чуп-чугас эбит дии. Ону ыллыктаах эбит ини тыа быһыынан үчүгэй баллык баар. Ону ол ыллыгы били оҥоруохтаахпыт, облагородие гыныахтаахпыт. Ол ыллык икки өттүнэн маннык күрүөлэрдээх буолуохтаах, эргэлэрдээх буолуохтаах. Онно мастан кыһыллыбыт маннык оҥоһуктар арт-объекты диэн буолар. Мастан кыһыллыбыт икки өттүгэр оҥоһуктардаах буолуохтаах. Аллея курдук барыахтаах. Дьон онон хааман иһэннэр хааскаҕа түһүөхтээхтэр. Билсэ-билсэлэр барыахтаах. Настроениеларын көтөҕөн уже паркаҕа кэлиэхтээхтэр. Онно буолааны уруккаттан бу традиционный тэрээһин ыытыллар эбит манна. Сыл аайы күһүн аайы тэрээһин ыытыллар эбит. Онно ол ол тэрээһин ыытар сирдэригэр бу сыана, икки ураһа, аһыыр сирдэрэ, киирэр аарка ол оҥоһуллуохтаах. Материалбыт барыта баар аһа. Барытын илдьэ кэлбиппит, онуттан аҕыйах тиийбэтин мантан Үөһээ Бүлүүттэн ыллыбыт. Онон материал барыта баар, барыта тиийэр. Бэйэбититтэн аһа, бэйэбититтэн этэ. Ол иһин анараттан илдьэ кэлбиппит дии. КАМАЗка тиийэн барытын улахан прицептаах КАМАЗынан тиийэн илдьэ кэлбит.